C'était l'année 1874 et sur la terre du Far West, le soleil ne se levait pas seulement pour éclairer, mais pour mettre les hommes à l'épreuve. Sur les rives de la rivière Rouge se trouvait une petite ville appelée Black Hollow. Elle était difficile à repérer sur les cartes, mais ses histoires étaient connues dans toute la région. Ici, la loi était faible et les armes étaient fortes. Les gens souriaient peu et restaient toujours sur leur garde, car à Black Hollow, la vie dépendait de la rapidité avec laquelle on prenait une décision et de la fermeté avec laquelle on pressait la détente. Un soir, un cavalier solitaire avançait vers la ville. Ses vêtements étaient couverts de la poussière du voyage, son chapeau abaissé sur les yeux, et son visage semblait n'avoir jamais souri depuis des années. Son nom était Jacob Hart. 10 ans plus tôt, il avait fui cette même ville pour sauver sa vie, et aujourd'hui, 10 ans plus tard, cette même terre l'avait attiré de nouveau, comme si le passé l'avait saisi par le col. Lorsque Jacob entra dans la ville, tous les regards se fixèrent sur lui. Black Hollow reconnaissait immédiatement les étrangers. Les portes du saloon étaient ouvertes et l'on entendait à l'intérieur des rires et le bruit des verres, mais dès que Jacob franchit le seuil, les voix commencèrent à s'éteindre. Il s'assit au comptoir et ne prononça qu'un seul mot, de l'eau. Le propriétaire du saloon l'observa attentivement, sans rien dire, posa le verre devant lui, car ses yeux lui étaient familiers. C'étaient les mêmes yeux qui, 10 ans auparavant, avaient quitté la ville au milieu du feu et du sang. Jacob but l'eau et balaya le saloon du regard. Chaque visage cachait une histoire et chacun vivait avec une peur qui lui était propre. À ce moment-là, la porte s'ouvrit brusquement et 3 hommes entrèrent. Longs manteaux, armes brillantes et arrogance sur les visages. C'étaient les véritables maîtres de Black Hollow, les frères Moran, un nom qui faisait retenir son souffle à tout le monde. L'aîné, Lucas Moran, était le roi non déclaré de la ville. Il décidait qui vivait et qui mourait. Lorsque Lucas posa les yeux sur Jacob, il s'arrêta. Pendant un instant, le temps sembla se figer. D'une voix basse, il dit que ce visage lui semblait familier. Jacob ne leva pas les yeux et répondit simplement que certains visages reviennent avec le temps. Le silence envahit le saloon. Lucas sourit, mais ce n'était pas un sourire de joie, c'était un sourire de danger. Il dit que Jacob était soit très courageux, soit très stupide d'être revenu. Jacob répondit que c'était peut-être les deux. Lucas rit et déclara que s'il était encore en vie à la tombée de la nuit, il pourrait parler. Puis il quitta les lieux avec ses frères. Dès qu'ils partirent, le saloon sembla respirer de nouveau. Le propriétaire se pencha vers Jacob et lui dit de quitter la ville, car les frères Moran ne pardonnaient jamais. Jacob répondit calmement qu'il n'était pas revenu pour demander pardon. Cette nuit-là, Jacob se rendit au cimetière à l'extérieur de la ville. Sur une tombe brisée était inscrit le nom de Thomas Hart, son père. Le même homme qui, 10 ans auparavant, avait eu le courage de s'opposer aux frères Moran et avait payé ce courage de sa vie. Jacob s'assit près de la tombe et murmura qu'il était revenu et que la ville devrait désormais faire face à la vérité. Le vent se leva violemment, comme si la terre elle-même avait entendu sa promesse. Le lendemain matin, Black Hollow s'éveilla dans le chaos. L'un des hommes des frères Moran fut retrouvé mort, une balle dans la poitrine. Ce n'était pas une balle ordinaire. Un petit symbole y était gravé, le même que portait autrefois l'arme du père de Jacob. Le message était clair. Quelqu'un était revenu, et il était venu pour se venger. Lucas Moran rassembla toute la ville et annonça que si le meurtrier ne se livrait pas, un habitant sur 10 serait exécuté. La peur s'empara de Black Hollow, mais Jacob resta silencieux. Il savait que Lucas voulait le pousser à agir dans la précipitation. Cette nuit-là, Jacob se rendit au bureau du shérif. L'homme était vieux et épuisé, et la honte se lisait dans ses yeux. D'une voix tremblante, il dit qu'il n'avait pas pu sauver son père. Jacob répondit qu'il le savait et que c'était pour cette raison qu'il n'avait plus besoin de la permission de qui que ce soit. Le lendemain, à midi, le soleil était juste au-dessus de leur tête. La rue principale de Black Hollow était déserte. Les rideaux aux fenêtres bougeaient, mais personne ne sortait. Lucas Moran faisait face à Jacob avec ses frères, tandis que Jacob Hart se tenait seul en face d'eux. L'air était chargé de tension,
comme si tout reposait sur une seule respiration. Lucas demanda pourquoi il avait fui 10 ans plus tôt et pourquoi il était revenu maintenant. Jacob répondit que ceux qui fuient ne dorment jamais en paix. La cloche sonna. Les mains se dirigèrent vers les armes. En un instant, 3 coups de feu retentirent. Lorsque la fumée se dissipa, les frères morts gisaient à terre. Jacob était toujours debout, bien que son épaule saignât. Peu à peu, les habitants sortirent de leur maison. Pour la première fois, quelqu'un poussa un soupir de soulagement. Le shérif s'avança et annonça que Black Hollow était désormais libre. Jacob posa son arme au sol et dit que la liberté exige toujours un prix. Il jeta un dernier regard vers la tombe de son père, monta à cheval et quitta la ville. Pour la première fois, Black Hollow vit le soleil non pas comme une force qui brûle, mais comme une lumière qui éclaire, et les gens comprirent que dans le Far West, la loi ne s'écrit pas sur du papier, mais avec le sang de ceux qui ont le courage de se dresser contre la peur.